Iki apa? Mixnya en. Cetrum. Wah, ini cengang jika teh lang. Nih. Ya, cengang juga kenyong kohom nih. Nih, cemul. Nih, cemul. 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 Cemul lantai teh. Temi cerah, nunggu pung cerah, nah. Pung dengan cak em, ah. Nih, em, ay. Nih, ayo. Đây là xài. Ủa, nít mồm. Nít mồm. Mẹ đặt. Tak belok dia. Bau. Tak keluar kemar. Masuk keluar saya. Bông mưa bông kìa. Ngày ăn bông. Ăn bông.
Bà mê bông. Loạn sao chẹp đã là tiền nào. Mm. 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 Mm.